Waliki, kutt'asinktan yatiyäwinakampi, Plaza de la Cruz uksa tuqitpacha, akansti mä jach'a qhatapasiraki feria Año Nuevo Aymara uka uñt'atampi, ukansti kunaymani yänaka utjaraki, yasta amparampi sawt'atanaka, p'itt'atanaka, ukatxa sañu phukunaka, ñiq'i phukunaka, ukhama, jichhasti mayni kullakam aruskipt'añäni, jupasti vicuña mantanaka aljart'araki, chumpanaka, chalikunaka, thaya pachankasin alt'asiñäni, lluch'unaka, ukhama. Kullakitas, kayp'ukipan arunt'asiñäni Radio San Gabriel ukampi, jumanakaxa ñawa inaugurt'apxta aka feria Año Nuevo Aymara. Ukhama, buenas tardes, kullakita, walik nanakaru, akaru entrevista, ukar lurir jutt'apxtax kullaka, agradecimiento, Radio San Gabriel siemprepini nanakaxa, aka qhatuxa, Radio San Gabrielaraki uñstawayix. Nanakaxa akan alxt'asipta p'itata, esqapt'ata, sawt'ata, p'itata, ukhamanak kullakita. Oh, aka amparamp lurt'atkamaki, uñjtawmax, yatirakta, uñt'arakta, campon jakasirix yatiktan, hermanita. Ukan, puro alpacata, vicuñata, la oveja t'arwata, qapt'ata, sawt'ata, ukhama, hermanita. Akan utjiw taqikuna, ukham tarinakas utjaraki, lluch'unakat sipana, taqikunapini, hermana. Utjawayaskakan, wawa lluch'ut sipana, jach'a lluch'unakas, ukhamaraki. Ukham, hermana. Ukhamaraki, bolachanaka, k'anañanakas, chulitanaka. Ukas utjaraki tullmas, bolachanakas utjaraki kullakita, ukat akaru invit'anani ciudadaniaru aka 20 provincia pachatsa, purt'anipan aka siemprepini hermananakaxa camput, más que todo Pacajit purt'anipxirix, ¿no ve, hermana? P'itatampixa, entonces utapan sam hermana, alxt'asinani, akan ukhamarak althapt'asiwanani, hermanita, oh, ciudadania. Kunürkamas aljart'asipkata, kullaka? Nanakaxa hasta 5 de julio ukhakamasipkaw, hermana. Oh, 5 de juliokama aka nanakax sapür qunt'asipkaxa, alxt'asipkarakiw, hermanita. Ukhama jutapanay kullakanaka, jilanaka, akan amparamp lurt'atanakaw utji, alpacata, aka thaya tiempotakix kullaka. Chaninakapasti kullaka? Taqi precio kullakita, jani mä precio kullakitix, sumat t'arwatjam, menos t'arwatjamaraki kullaka. Oh, sumatjam, jan suma p'itatatjam, ukhamaraki, hermanita, ukat. Uka chumpasti qhawqhas? Aka chumpitaxa 600 boliviano kullaka. Aka alpac purito. Akham lurt'at janiw lanan kuna mezclatakis kunas. Purito p'it'ata. Warmi chumpita, chacha chumpanakas ukhamaraki utji, chacha chumpanakat sipana, warmi chumpat sipana. Puro alpaca, hermanita. Ukham invit'anan ciudadaniaru. Ukham pasanipan sam, wali suma thuru chumpanak p'it'ata, hermana. Uka tarinakasti sawt'ata, ukan merienda llayunt'ata sunt'ukiskaraki kullaka. Kaya merienda siemprepini, jiwasax tariru campo warmix stan, janixa nylonat apnaqaskstan, hermanita. Ka sawt'ata, qapt'ata, sawt'ata, hermana. No, alpaquita, ¿no ve? Wali suma. Pasanipan saw, ciudadaniar invit'anani, alt'asirak urtapan sama, taqis akanxa productora de consumidor ukham alxt'ata, hermanita. No. Kuna horat, kuna horkama apxantas? Nanaka akatxa las 8 kamaw hasta las 9 de la noche, 8 kam ukhamaraki qunukta, hermana. Según yaqhapax jayanqamas ukatxa satuk sarxapxaraki. Jak'anqamirixa arumkamasipkarakta, hermanita. Waliki kullaka, yuspagart'atatawa, jawillt'añan mä kutimpi markachirinakaru aka Radio San Gabriel ukankakiw qhatu. Ukham, aka Plaza de la Cruz, sas uñt'at Radio San Gabriel aki uka jach'a plazana, aka nanakaxa sapa marapini qhatuchapxta, aka machaq mara aymara sas. Ukaru, jawilla, jawilla jilanaka, kullakanaka purt'anipxam kullakas. Alt'asiri, alt'asiri. Waliki kullakita, ukhamatwa qhanañcht'araki kullakitaxa purt'anipxam sasina, ñawa inauguración ukampisa qallant'apxichasti. Llaqha kullakam aruskipt'añäni, jupasti, yasta awayunak sawut puriyaniraki, tarinaka, ch'uspanaka, ukham qullqi bolsanaka, ukham kullakita arunt'asiñän Radio San Gabrielataki, jumaxa yasta kunaymani sawt'atanakwa apaniraktax kullaka. Sí, apan sawt'atanak, qapt'ata, sawt'ata, mantiyu, awayu, tari, ch'uspa, chumpa, aljt'asiri jutapxapun nanakax sapa mara. Jilanak kullakanak provincianakat purt'anipxam, alt'asipxitu, rebajt'awapxamaw nanakax. Rematt'awapxaw, hermanitos. Kunat arwanakat lurt'atas kullaka? Oveja, oveja. Ya. Llama. Uka awayusti? Oveja. Oveja, oveja. Aka tariman chanipa qhawqhas kullaka? Uka sinakiw. 100 bolivianos. Sí. Amparam sawt'ata. Amparam sawt'ata. Uka ch'uspasti, qullqi bolsasti kullaka? Ch'uspax 80 kiw. Ya. Purt'anix panilanak kullakanaka nanakax apanipxtu aka Plaza Redondo ukar alijt'iri. Kawkhatsa apantax, kullaka? Ceijata. Ah, ya. Ukhamatwa kullakax alijt'asiskaraki, suma amparampi sawt'atanaka, saltanakan, ukhama merindachint'ayasiñataki. Mayni kullaka maruskipt'arakiñäni, pasti yasta qarwa t'arwata lurt'ata, chaleconak, chumpanaka, lluch'unak, wantisanak alijt'arak. Kullaka, arunt'asiñäni, kawkhatsa apantaxa, wali sumapuni p'it'atanakamaxa. Ah, buenas tardes, hermano. Nayaxa p'itatanak apantxa, ovejat p'itatanak, alpacat. Ukatxa qarwats, ukhamaraki alpacat mantill sawt'atanak, chalin sawt'atanak, ukanak apaniwayta. Ukaki. Preciopasti, chanipasti, kullaka? Ah, chanipax 350, mantillanxa. Ajá, ya. Chalina 230rakiwa. T'arwa jilaxixa. Jani purinxarakit aka mistinakan. Trancataxarakiwa, janiw walj purinxitix ukat. Jilaruy utjirïka churxixa. Narja janiw munapxirïkan qarwat awrs, wikuñt awrs, ukhamaki achukuki maq'askirin, akurunakax wali alataxarak ukax, kullaka. Ukanakat lurt'ataxi, nayrax jani lurapxirïkpachanti, jichhax qapt'asin ukakipini lurataxixa. Taykanakan trabajopax aka hasta amparan p'itañamp ukakipinix lurañapax. ¿No ve, mä pulayn qawqhurut siksuytax, kullaka, qapkawsin, k'anthiskasin lananaka? Niya phaxsjamnax irkatiritxa, ukax aptat luqtatjam, jan luqtatjamaraki. T'isaskaña, qapuskaña, layiskaña, p'itaskañaya. Wantisinakamas wali junt'u aka thaya pachatak, juyphi pachatak. Thaya pachatak ukhama p'itaranikirak thaya. ¿No ve? Ah, ukhamakiwa. Jawillt'añan, kullaka, jutapxam sasin. Jawill, jawill aksar past'anipxam kunayman p'itatanaka, amparan sawutanaka, ovejat lurt'atanaka, jut purinipxam, ukhamak siristwa. Waliki, kullakita, ukhamatwa yasta aksa tuqin utjaraki kunayman yänak alt'asiña, alt'asiñanaka, yasta qarwat arwat lurt'ata, wikuñt arwata, alpakt arwata, ukhama yasta sombreronakas aksansa utjaraki, awayunakasa, ukhama ukiwa utji, mayni kullaka maruskipt'añäni, kullaka. Jawillt'añan markachirinakar jutapxam alt'asiri sasina, Radio San Gabriel uksatwa mist'asinipxta, kullaka. Ah, juta, jutasipkani. Estoy mal, yo no puedo. Ukhamatwa mayni kullakaxa qhanañcht'araki, yasta aksa tuqinsti kunaymani utji alcancías, ñiq'i phukunaka lurt'ata, ukat jawayka k'iñanaka, piqañanaka, ukanaka utjaraki munata markachirinaka, uksakama purt'añäni, yasta aksa tuqin aljart'asipki pito, ukanakas utjarakiwa, yasta mayni kullakam aruskipt'añäni, kunakasta pitunakasa utji, jupamp aruskipt'añäni. Kullakita, Radio San Gabrieltak arunt'asiñäni, jumaxa walja pitunak apañtätaxa, kunakasta pitunakas, kullaka? Akax siwarpitu, qañawa, suya, willkapara, eso nomás. Qawqhatkamasa aljart'asktax, kullaka? 3 pesos, 4 pesos, sí. Alt'asisipkita, akurunaka wawanak janiki pit suñt'xapxiti, t'ant'ak thaqasipki. Janiw jichhax alirix utjkiti akham wasiyuki. Ukat jawillt'añan kullaka jutapxam sasin. Sí, aksar past'anipxam kullakanaka, jilatanaka, alt'asiwapxam. Aka plazana Redondo, Radio San Gabriel ukhan utji. Gracias. Waliki kullaka, ukhamatwa kullakitaxa yasta jawillt'araki, yasta aksansa alcancías ukanaka utjaraki, ñiq'i phukuta lurt'atanaka, qhirinaka, jilat kullakanak purt'aniñäni, akax alt'asiri, ukhamatxa yasta kullakanakam aruskipt'añän aksanxa kunaymani ñiq'i phukunakata lurt'atanaka utjaraki, ukhamat aruskipt'añän. Kullaka, arunt'asiñän Radio San Gabrieltaki, jumaxa phukunakwa aljart'askta, jawillt'añän jutapxam alt'asir sasina. Jutapxam sasin jawillt'añän, kullaka. Buenas tardes, hermana. ¿Qué radio es? San Gabriel. San Gabriel Radio. Na parlt'añ munapxsma aka radio, San Gabriel Radio, feria anual apasi, ¿no? Sapa mara apasi Sawjan, machiq aymara, 21 sata, ¿no ve? Ukat nanaka akar purt'anipta, patanaka taqi chiqat purt'anipta, ukat akanaka exposiniptwa taqi kasta. Utjiwa taqi kastanaka mercaderianakat utjarak, phukunakat utjarak, peruananakat utjarak, taqi kastat utji, hermana, past'anipxam aksat kama alxt'asir maran may kuti purt'anip nanakax. Gracias, hermano. Waliki kullaka, ukhamat chaninakas iraqt'atakirakiwa. Oh, rebajatakiw churasipta aksan, baratito, precio económico churasipta nanaka aksan. Ajá, past'anipxaspa taqpach hermananaka akar, past'anipxa aka feria anual, feria anual de Radio San Gabriel uksa tuqiru. Gracias, hermano. Waliki, ukhamatwa kullakaxa jawillt'araki, yasta nanakaxa chaninakaxa iraqt'atarukiw aljt'asipta sasina. Ukhamarak uksa tuqinxa qhirinaka utji, phukunaka utji, florero sañäni ukanaka, ñiq'i phukunaka, kunaymani yänakaw utjaraki munata markachirinaka. Aka sikxatasiwa Plaza de la Cruz, Villa Adela, Radio San Gabriel, ukaw janama jach'a plaza utjki, uka tuqinwa aljart'asipki, phukunaka, ñiq'i phukunaka, k'iyañanaka, taqi ukanakaw utjaraki alt'asiña munata markachirinaka, mayni kullakamp aruskipt'añäni, kullakita arunt'asiñäni Radio San Gabriel uksat mist'asiniptxa, jumanakax jawillt'añäni markachirinakar jutapxam alt'asiri sasina. Naya invit'awayä, hermana, buenas tardes, buen día, hermanas, hermanos. Na taqpachanir invit'awayañ munta, a ver, aka jak'anakanki, uka Radio San Gabriel feriar jumanaka purt'anipxam, ukhamarakiw inas provinciat jan purt'aniñ puydipkstati, pero jumanakar Calacoto, ukhamarakiw Río Siquictranca, akataspi jumanaka jutapxam nayaxa, dueño nayaxa propio jutxa, entonces, propiowa apanta. Entonces, jumanakati waljats munapxäta churawapxama, ukhamarakiw jutapxam, hermanos, invit'atätaw, jichhürukiw anchhit purt'asinipta, mira, walt'atapiniw purt'asinipta, hermana. Kawkniri, kawkhatsa apanipta, kawknir qala. Akax nayaxa kimsa estempiwa trabajt'apta, ukhamarakiw khänakax Comanches, Viacha, Letanía, ukhamarakiw taqpacha estenakampi nanakax trabajt'apta kunaymana Piedad. Ukhamat akaxa qalanaka wali ch'amani Comanche uka qalaxa, uka ch'akhanaksa liq'ista janiki p'akhaski, llaqhipanakarakituki p'akhasiraki. Ancha sumanakaw, hermanita, nanaka propio trabajt'anipta, yaqhipax sipï kuna jasanakaw janiw qalakiti sapxiw, pero nanaka trabajt'apta, ukhamarakiw mä estenak jumanakar churapxä mä numersa, tallersa, ukhamarakiw, a ver, ist'apxät, jumanakaw ist'apxät, nanaka propio trabajt'anipta, pero baratorukiw churawapxam, hermanos. Kuna horat, kuna horkamas akankapxäta, kullaka? Jichhüru, yasta inaugurt'xiw, hermana, qharüru, jurpüru, yasta mä aka semananakampi, yasta tukt'awa sarantawxapxakirakiw, hermana, nanaka provinciat apanipta. Waliki kullakita, ukhamax jawillt'añäni, purt'anipxam aka Plaza de la Cruz, Villa Adela uksa tuqiru, Radio San Gabriel uksa tuqinwa jikxatasisipkaraki aka qhatuxa, akax maransa mä kutiki feria anual ukham uñt'ataraki, ukatakisti kunaymani qalanaka, wayk'a k'iyañanaka, purt'anipxi, wayk'a k'iyañanaka, ukat yasta piqañanaka, ukhama purt'anipxaraki jilat kullakanaka, suma qalanakaw sasinwa qhanañcht'apxarakix. Piedra Comanche, ukax wali askirakipi. Ukhamat aksa mayni kullaka aruskipt'añäni, hermana, muy buenas tardes para Radio San Gabriel. Están vendiendo las comoditas, hermana. Sí, estamos vendiendo todo artesanías de madera para porta macetas, para flores, sí. Quisiera que vengan también. Vamos a estar hasta el 24 de julio. Les invito a todos que vengan. ¿El precio es económico, hermana? Sí, está de 250, 180, varía, depende de los pequeños individuales, portamacetas pequeños desde 80 bolivianos. También tenemos portamacetas de 120, entonces según el modelo varía. A medida que sea más grande, entonces sube el precio también. Este portamacetas es ideal para salas, esquineros, está a 250 ahora. Uno mejorcito en forma de florero tenemos este. Son únicos modelos, no se repiten. El precio está en 300 bolivianos. Son accesibles también y están bien elaborados. Ukhamatwa kullakax qhanañcht'araki, purt'aniñäni aka feria anual, ukhamat hermana, ¿desde qué hora hasta qué hora, hasta qué día van a estar, hermana? Desde las 7 vamos a estar hasta las 7 también de la noche. Sí, vamos a estar. ¿Hasta qué día van a estar, hermana? Hasta el 23, 24 de julio. Sí. Invitaremos uno más, hermana. Ya, yo quiero invitarles que vengan a la feria de Año Nuevo Aymara, también estamos aquí todos. Vengan, hay de todo, hay de lana, cerámicas, de madera para montar, de todo, ollas. Invito a todos que vengan. Sí. Muchas gracias. Ukhamatwa qhanañcht'araki, kullakaxa purt'anipxam alt'asiri sasina feria anual ukataki. Yasta wakist'asisipki, aksansti, yasta llaxwiros ukanaka utjaraki. Hermana, muy buenas tardes. Invitaremos a la población que vengan a comprar a feria anual, hermanita. Muy buenas tardes. Muy buenas tardes, hermanas, hermanos, todos los que están viendo o escuchando el canal. Por favor, les invitaría a que pasen por la feria toda esta semana, desde hoy día a este domingo, al próximo domingo también. Nosotros le vamos a estar esperando brazos abiertos, hermanos, por favor, pasen por la feria. ¿Qué figuritas tienes, hermanita? Saleritos, ¿no? En aquí saleritos de papas, saleritos de pescaditos, llajueritos, pocillos. Estas también es alcusa para aceitera y salero, floreritos, vasitos, tacitas, infinidad de cositas. También tenemos móviles para entonces tenemos en hojitas, en casquitos también tenemos. Jarritas, también vasitos, llajueritos, hermanas, vengan a comprarse que vamos a estar atendiéndolos gratamente. ¿El precio, hermanita? Ah, hay económico, desde 38 la alcusita está. También este está llajuerito con su cucharillita, está 18 bolivianos. Los platos igual desde 15, 10 los vasitos, así económico nomás el precio de antes estamos dando, hermanos. Gracias. Muchas gracias. Ukhamata purt'anipxam saleritos, platonaka, llajueronaka, kunayman, kunayman yanaka utjaraki alt'asiñataki jilat kullakanaka, purt'aniyani aka semaransa mä kutik jichhürutwa inauguración ukampi qallant'apxi, ukatxa hasta 25, 28 urukaman nanakax qhipart'apxä sasinwa qhanañcht'apxaraki. Ukhamatwa kullakanaka saqa purt'asipkaraki alpaca t'arwata. Ukhamat jaksanxa medias p'it'atanaka utjaraki kullakamp aruskipt'añäni. Kullakita arunt'asiñäni aski jayp'ukipan Radio San Gabrielataki, mä wali suma p'it'atanak apañtätaxa. Mediasanaka, thayataki, inawanakas ukhamaraki. Soy hermana, ukhamanakak apanipx trabajap nanaka artesanía alxt'asipxirït sapa mara, ukat chhax lukiyuxapanakam ch'usak qhatunakas utjxaraki. Ukat chha invit'irista aka 20 provinciar alt'asir jutapxas, por favor. Ukhamarakiw hermananakax chha awthan utjipan, akax phuqhiriw chha awthan utjipan janir purkit chha qharurunak purchin akax 6 de kamaw akankaskapa juliokamaw, ukat invit'irista purt'anipxaspa utjiwa pantalona, camisa, awayu, medias, lluch'us, ukanaka utji. Chumpanakas ukhamaraki. Chumpanakas utjaraki, chaquetillanakas utjaraki, ikiñas sombrero, oveja sombreros utjaraki, lluch'itunakas utjaraki, ukhamaw hermana, ukanak apanipxta. Chaninakapasti kullaka? Chaninakapax iraqt'ataskarakiw 170, 110, 250, 180, ukhamanakaw. Amparamp lurt'atarak, qapt'atarak, ukhamaw hermana, janiw maquinanakamp lurtäkiti. Ukax wali junt'itu anchhita juyphipachanksnxa kullaka. Juyphipachanxa mediasanak, ukanaka lluch'unak, ukanakan munasix thayatakix. Manq'ancha, oveja manq'anchanak, lluch'itunak, umanak apanipxta hermana. Ukak arst'irist yaqha hermananaka parlt'añ munarakchi, amint'añ munarakchi, manq'anchanaksa apanipxta, ch'arsipan, janq'sipan. Ya, waliki kullakita, yuspagart'atäta, ukhamatwa yasta kullakita sawillt'araki, kunaymani yanaka utjaraki, sombreronakatsa ukakipkaraki utji, jilat kullakanaka, purt'aniñäni aka Plaza de la Cruz uksa tuqiru, yasta thaki jark'antäwi utjkipan janiru taqin purt'anipkit sasinwa qhanañcht'araki. Ukhamarak aksa tuqinsi corpiñonaka, polainas, lluch'us, ukanaka utjaraki, carteranaka, kullakamp aruskipt'añäni, kullakita arunt'asiñäni Radio San Gabrielataki, jumaxa wali suma p'it'atanak apañtätaxa, jawillt'añäni markachirinakaru. Lakan, lakanit. Ya, waliki kullakita, ukhamatwa yasta. Waliki, ukhamat. Kullakitax ukham p'it'atanaka purt'ayaniraki aksa tuqiru. Jichhasti mayni kullakam arunt'asiñäni kullakita. Arunt'asiñäni jumax wali suma p'it'atanak puriyantak, jawkhas puriyantak kullakita. Walikiw kullaka, ¿no? Nanakax provinciat purt'anipxta, aka provincia Pacajes uksata, aka trabajonak lurt'iri, churuna, aka Año Nuevo Aymara utji sapa mara. Nanakax jutap purint'anipxta, lurt'anipxta mä trabajonaka, ukat nayax jichhwasuruki purt'anipxta, churu inauguración askarak, ¿no? Ukat nayax invit'iristwa taqpacha, aka Altoña, Qamapki, kawkhansa, purt'anipxaspa, por nanakax aka anchhitawa utt'ayasipkta, rebakt'atarukiw nanakax alxt'asawapxarakta, nanakax dueño propio materialarakiw, ¿no? Ukat nax invit'iristwa taqpacha aka Qamastan kamisa altuna ciudadanakansa kawkhansa purt'anipxaspa jichhürux aka semana qamart'asipkaw akan. Q'urawanakamasti, qawqhakamas kullaka? Q'urawax la oferta es. Oh, 20sa, 10sas utji, kawkhat nanakax propiopsa, janiw nanakax akham alakip segunda mano, nanakax alaqt'aswapxta, listo, kawkhat wakt'itaya, nanaka ukhama jutapxaraktana, maran maykut wakt'aysni. Mä natakix, nanakatakix mä aguinaldjamaw, material utjapxitu provincianakan. Ukhamaw kullaka. Waliki kullakita, ukhamatwa kullaka jawillt'araki, yas purt'anipxama, nanaka propiop ist'anipxa, qapt'asisina, sasin, uka chaninaka iraqt'ataruki aljt'apxam, sasinwa qhanañchsaraki. Kullakitasti kunaymani pitunak aljart'araki, pito de cebada, vilcaparu, ukatxa pito de haba, ukanak. Kullakita jawillt'añan markachirinakar jutapxam pito alt'asiri sasina. Cebada, tapada ciudadas wakat'aripa, ciudadakas purt'anipxaspa, nanakaxa yapuchirjama producto consumidora, ukhamaraki apanipxta kullaka. Waliki kullakita, qawqhatkamas aljart'asta? Aka qallawitax libraxmitaki, mayman priskamaki ukha ajaranaka pitunakas, 8 la libra, tacita 5, ay, ukhama, hasta maniw irxatayapkta. Oh, chawala irxatatapa. Sí, uka nanakax pachparak aljaskapkata. Ukhama nanakaxa producto consumidor, qhunata, janiwa, molino, molino, qhunata, akhama aspirina. Ukhama, ukat makhat'anipanay alt'asir jutapa. Akham thaki jark'antawinak utjipan, janiw walis phuqhäkarakit. Janiw phuqhäkit thaki jark'aw, khaysa Oruro, Cochabamba, uksanakat purt'anipxaru, aljasiris, ukham alt'asiris. Janiy kasukitix, aychakich qharur arreglxaspa purt'anipchispa, sasa, corredores mayt'arakta, askicha, a ver, purt'apxaspa, pajkatarnaka, janakawa, ukham uñch'ukisipxaspa, sistaya, ukhamarakiw, yusat maytaski, masuymapaq, llap'ucht'asakis sasina, kullaka. Waliki kullakita, yuspagart'atata, ukhamatwa yasta jutapxam alt'asiri, Ciudad de La Paz uksats makhat'anipxam El Alto markatsa sasina. Kullakita, refresconakatakisa, wali suma jamp'irt'ataw utji, markachirinakar jawillt'añäni. Buenas tardes, señora periodista. Nanakaxa purt'aniwayapta pata tuqita, akanaka apaniwayapta productonaka, aka achunaka, invitataptawa públicos. Alt'asir jutapxamay, taqi chiq zonanakat jutapxam alt'asiri, Altota, Ciudadta, mä juk'it aka parunakiraki, pero saykuta inas jan purt'anipchismat, kunjam manerampis purt'anipxamaya, alt'asirixa, jilanaka, kullakanaka, jay ukham invit'apxsma nayax, sichaqar past'anipxam, amparap qhunatkamakiw, janiw máquina mulitäkiti, uka taqikas pititunaka utji, uka jay ukhamaw, invit'apxsma nayaxa, alt'asiñataki puebloru aka markachiriru. Walik t'ant'anchaniwas wal jilxat, ukat pitunakamansti qhawqhaskis aka wasitunakat aljart'aska? Pitunakax según o hasta menos precio 3-at qallti, 6, jay ukham 5, jay ukhamanak utji. Sí, según precio, según productonakax yaqhipa irxat'at, yaqhipa riwxt'at, jay ukham, ukhamar, ukhamar alxt'ataskarakiw. Kuna pachat, kuna pachkamaptas alwanakax, kuna horas akhan aljaptax kullaka? Alwanakaxa las 8 jist'arxapta, a 9 hasta jayp'u las 8-kamaw. Ya. Ukhakamaw alxt'asipta hasta 5 de juliokamaniw. Ukhakam purt'anipxam, purt'anipxam, alt'asirixa aka chiq lugar, ukham invit'apxsna, invit'atäptaw alasirinaka. Waliki kullakita, ukhamatwa jupaxa saraki 8 de la mañana, ukhata hasta 8 de la nochekamaw aljart'asiptxa, nanakasti ni maquinampi mult'atäkiti, nanakaxa yasta qhunamp qhunt'atawa aka pitunakajax sasin mayatiyaraki. Ukhamakiwa akaxa Plaza de la Cruz uksa tuqinxa phuqhantasinki qhatunakaxa munata markachirinaka, purt'anipxañäni aksa tuqiru alt'asiri sasinwa jawillt'atäpta.